Чаа, ам болза ам бо шупту чүвени өөренген, ана кысказы-биле ам эң бөдүүн деңнелге ынчалдыр көрген соовуста, ам МРТ-ни көрүп шенеп көөлүңер че. Ооң мурнунда ышкаш, ам көргүскеним ышкаш, ол папкада МРТ дискизин ажыдыпкаштың, ажыдыптарывыска, көрүңер даан, бо программа ынчалдыр ажыттынып бээр-дир бо. Ажыттынып бээрге, мында солагай талазында срезтер турар боор болуп турар аан. Оон режимнери. Көрүңер даан, чогум бижип каан-даа. Сагиттальный Т2, коронарный Т2, сагиттальный Т1 режим, сагиттальный STIR, аксиальный Т2 дээш бижип каан боор болуп турар ийин да. Ам көрээлиңер че, харын ам ийи кылдыр, ийи чурук салырда, мону баспаштың, мону мынчаптар болган бис. Оон соонда бээр харын, бээр адырам. Маңаа сагиттальный Т2 болзун чаа харын. Ам маңаа болза ам адырам. Типа коронарный. Чок, маңаа оок адырадыр. Оозун че, Т1 сагиттальный-дыр че. Че, бо көрээлиңер че, харын ам, бо мышканың ортаакы кнопказын ынчап тырткылаарывыска, бо срезтер мында чоруп турар ийин, көрүңер даан бо. Ол бо мында сарыг шыйыгда чоруп турар. Бо маа кээривиске, бо көрүңер даан, мында бичии кыргыжа шморжалар бар болуп турар-дыр бо. Ол черлер чогум ана бичии-ле хандыг черлер ажырбас болуп турар. Ынчан улуг-ла коргунчуг чүү-даа чок ында. Чүстер чок, хан-дамыр кирген кезектер болуп турар. Бо колдуунда ортузунда-ла көстүп турар. Орун черле бо аксиальный срезке көрүңер даан, бо кыргыжа шморжа мында көстүп чыдар. Ам бирээзи маар базып турса, бо мында деп көстүп турар. Ам ону өрү көдүрүп турар болза. Мында харын шуут бо хендирбениң ортузундан албаан, көрүңер даан, бо срезтер. МРТ кылып тургаштың. Колдуу-ла ана бо межпозвоночный дискте чоруп турар. Ол бирээ чаңгыс дискте үш кезимде бар-дыр. Оон дараазында дискте шилчий берип тур, көрүңер даан. Ындыг мында болза харын колдуу-ла кыргыжа шморжа, бо чүвелер бар-дыр бе? Адырам, чок, баштай суг кайы хире барын көөрде, Т1-ге көөрүвүске эки болган эвес бе? Чок, Т2-де-дир. Т2-ге, кайда барды Т2? Адырам, сагиттальный Т2 бо-дур. Көрүңер даан, чогум суг кайызында-даа апаар болуп тур эвес тур, ынчалза-даа хам ортузунда мындыг бичии кара шыйыг тыптып кээн дээрге-ле хам база-ла ана элеп турарының бир демдээ-дир ийин, чогум коргунчуг-даа чок. Эң-не харын суг эвээжээнче көрүңер даан, L5 биле S1 мында болуп турар. Чогум бедии ажырбас эвес-тир бе? Колдуу-ла ындыг харын ажырбас болуп турар. Ылаңгыя бо поясничный суг болза. Харын мында харын чиилерге ханда ам хемчээрде адырам измерение деп кээштиң, оон алгаштың. Мынчап турза, 1 хире сантиметр-дир ам мында. Ам 1,12 харын, 1,10 харын. Харын колдуу дең деп болур-дур бе? Ол адырам. Ынчаар орта, адырам, ону канчаар чидириптер чоор, уттуптум. Че, харын. Ийе, ана Delete базып турар, сактып келдим, ийе. Ол болуп турар, мында-ла ам көөрүвүске чогум колдуу-ла чүнү базып турар, чүү улуг-ла ындыг кыргыжа караажы чок, мында хам чиил ындыг чалар көрүңер бо. Чогаадыпкаш көөр болдувусса. Чогаадыпкан-дыр бис бе? Оон оң талакы кнопканы базааштың өрү көдүрүвүске чоогап кээр, оон Shift-ти базааштың мынчаарывыска база бээр чылып кээр аан. Көрүңер даан, мында чии ак база. Ол дээрге-ле база хам бо. Ана таза дегенерация, фиссура чии дештей берген деп чоруп турар. Ынчан дештээрге аар үнүп кээн болуп турар. Бо пульпозное ядро чии-ле чаа харын. Азы харын анаа сугланы берген база бооп болур хире боор. Ынчап кээрге бо-даа айда чогум ажырбас ийин. Эң-не кол көөр чүвелер дээрге-ле ам мында стеноз чок бе, шуут нервилер баспайн турар бе? Улуг ыжык чок бе дээш көөр бис. Позвоноктарда көөрүвүске колдуу-ла ындыг чырык чер чок эвес-тир бе, көрүңер даан. Адыр ам Т2-ге база көрүп келиңер че. Кайда барды? Чок, Т1-де. Бо-дур бе? Көрүңер, Т1-де-даа, Т2-де-даа бо бозоңоктарда ындыг суг чыылган чүү-даа чок болуп турар. Шуптузу колдуу дөмей болуп турар. Ынчап кээрге ындыг модик-мадик черлер чок болуп турар. Ол чүве ындыг болуп турар. Чүн чогум ажырбас чоруп турар. Бо кыдыгларында база чогум болду, колдуу көрүңерден, чаглар бар болуп турар шуптузунда. Шуут ону базып турар ындыг кыргыжа чүү-даа чок, нервилер чогум үнүп турар. Фораминальный отверстиелерден көөрге ындыг болуп турар. Олар ам катап аксиалиден айдалыңар шыңма. Ол-дур бе? Ол. Ол колдуу-ла чогум ажырбас. Бо дээрге солагай талазын, солагай талазы фораминальный отверстие шей. Мында колдуу шупту ажырбас болуп тур, көрүңер даан. О, шуптузу анаа болуп турар. Беш алгаш, ынчаар ол дүзе ол. Колдуу шуптузу-ла мында ажырбас болуп турар. Ам, адырам. Солагай талазынче чедип келиңер че. Бо. Оң талазы деңер. Оң талазынче чедип кээривиске, бо оң талазынче чоруп тур, көрүңер даан, срез мында чоруп тур. База-ла колдуу-ла шуптузу ажырбас эвес-тир, чаг көстүп турар, нервилер бо көстүп турар, ол шуптузу. Шуптузу анаа болуп турар. Ол бичии ынаар чылдырт кырыкы хендирбелерниң үттери көстүп турар, көрүңер, фораминальный отверстие. Оон адаанда көзүлбестеп турар болза, бичии чылдырыптар бис. Бичии-ле хан ыргак чыдар болуп турар, ынчаар кижи. Бичии чылдырыптарывыска көстүп кээрге, Ол, бо катап бо көстүп кел, көрүңер даан. Ында спондилолиз чүү-даа чогум чок болуп турар эвес-тир бе колдуу-ла. Анаа, анаа болуп турар, ол бээр үнген, бээр база чорупкан. Мында база хан чогум чоруткан-ла чүве-дир бо база. Бо кандай чүвел аан бо? Чок, чогум бо сөөк чоруткан. Мында чогум шупту бо хан бо чүве кандай чоор-ла? Бо чүве чогум чорудуп-ла турар чүве-дир. Ам-даа караңгы сымаа че чогум бар, чогум ажырбас-ла хире чедир, чогум шуут-ла ындыг коргунчуг караңгы че чогум чок, чогум чылдыр-ла хан. Аарты-ууртуп турар че чогум чогул-ла че. Бо ийиниң ханам. Ол чүве ындыг болуп турар, хан спондилолистез чогум чок эвес-тир, колдуу көрүңер даан, деңге чоруп турар. А шупту деңге, колдуу-ла деңге чоруп турар. Спондилолиз хан чогум анаа, анаа дийин, анаа. Хан чиктиг-ле-дир бо чүве. Мында көрүңер даан, чогум анаа чоруп турар. Азы бо срезтер четпейн-дир уже. Бээр чорупкан чогум, бээр чоруп турар, чоруп турар. Оон-дур ынчаарым ону ханам ындыг дуржулгалыг радиолог кижи-ле болза, ол кижиден айтырар болза эки-ле-дир хан. Ол ындыг болуп турар-дыр бе? Ону бо чүүлдерге. А мында болза көрээлиңер, көрүңер даан. Адырам. Бо хендирбе нервилер база анаа чоруп турар, чогум колдуу анаа чоруп турар. Хан чиил ындыг анаа кылынаан ындыг байдал бар-ла-дыр бо фасеточный суставтаран. Азы шуут мынчалдыр улгады-алгадып каан чүве чогум база чок. Шыңганнар хан шуут ындыг, хан чогум шыңганнар бичии болуп турар бе, көрүңер даан, бо бичии. Ылаңгыя көөр чүве болур-ла, хан 4-5 дугаар, L4-5 дугаар. Мында хан бичии болуп тур, көрүңер даан, шыңганнар. Мында база чаг хан бичии көвүдей берген болуп турар. Хан чогум тонус чүгээр, ынчалза-даа чаглар бичии көвүдээн болуп турар. Шыңганнарны хан эки сайзырадыр болза-ла эки-ле-дир. Чогум жёлтая связкалар база ындыг кончуг кылын эвес, хан бо чогум бо көстүп турар. Шуут мынчалдыр улгадып калбаан болуп турар чогум. Ам мында бичии-ле, бичии-ле улуг чогум. Кол-ла чүве бо фораминальный отверстие анаа-ла болза, мында чүнү чаны баспайн турар болза-ла база ажырбас боор-дур. Мында база чогум улгадып кээн чүве, көрүңер даан. Улгаткан болуп турар ханам. Мында чогум моон чоруп турар, мында чогум нервилер чоруп турар. Улуг-ла ындыг кыргыжа кыраажа ындыг чүве чогум база чок болуп турар. Ол-дур бе, колдуу-ла көөр ужурлуг көрүп турган черлеривис ол болуп турар. Ам мында ыжык-ажык база чогум ам ынырыңар ам сагиттальный STIR-ден көрүп көрүңер шүве мында. Бо STIR, көрүңер даан, чаг караңгылай берген. Ам мында хендирбелерде чогум улуг ындыг чырык-чарык артып каан чүве чок болуп турар, көрүңер даан. Мындыг отёк костного мозга чогум база чок болуп турар. Айырбас-ла болуп турар колдуу. Колдуу-ла ханы ажырбас-ла, чүгээр ындыг оорга болуп турар. Ханы ам ынчалза-даа шыңганнар сайзыраңгай эвес-ле дир ам. Бир аар-уур ажыглыптар ханы аарты бээп болур хире ындыг оорга-ла-дыр-ла көөрге. Нерви няавырлар чогум чүү-даа баспайн турар, олче ажырбас болуп турар. Адырыңар ам бо коронарный срезти. Ынчалдыр база көрүп көрүңер шүве. Коронарный срез. Подвздошно-поясничный шыңганнар, бо мурнун хам бо грыжа Шпорля. Чогум колдуу-ла хам база шуптузу көстүп турар бо сугланган болуп турар межпозвоночный дисктер. Ийе, колдуу-ла ындыг айырбас-ла хире-дир. Ынчангаштың, адырыңар аа, ооң соонда бо чүл дээрзин база билип алыксаайн мен, ханам. Ам мында срез кылбаан болуп турар шей. Ам бо дээрге ам бо жёлтая связка хан, олче көстүп тур бо каражы. Ам бо каражыны көөр дээриң баан. Ында срез кылбаан болуп турар ам. Ындыр аксиальный-биле көстүр бе? Ам база-ла ана жёлтая связкалар-ла хире чыдыр. Ол бо ижелдер мында ам база жёлтая связка дыштары-ла хире. Ындыг черлер-дир. Чогум ол хирези чогум бо айырбас-ла чүн хостуг болуп турар. Чүннү баспайн турар, стеноз чок болуп турар. Колдуу-ла айырбас-ла-дыр, ханы ынчалдыр чогум бо. Бо ынчалдыр-ла көөр чүве-ле МРТ-ни, оорга-мойнуң ам кол оон бир чугаалап каар чүве дээрге-ле, эң-не бир дугаарында дөмей-ле клиника оюн-ла кижиниң ам. Ана МРТ-де бир-ле чүве көргештиң, МРТ дээрге ындыг немелде шинчилел болуп турар ийин, дөмей-ле канчаарга-даа. МРТ-ни эмневес, кижиниң бодун эмнээр боор. Маңаа хан чеже-даа ындыг берге байдалдар көстүп-даа турар база, ана клинический ол кижи чүзү-даа аарбайн турар болуп база болур боор ийин-ле. Ынчангаштың ам мында улуг коргунчуг ындыг берге чүү-даа чок, ынчалза-даа ооргазы аарып турар болза, колдуу-ла ам шыңган-чырыңмалары ана тырышкаштың аарый берген, чок болза эмин эрттир аар ажыл кылган соонда ханы аарый берген ындыг аарышкы боор болуп турар ийин. Кол көөр ужурлуг ындыг чүвелер анаа алза-ла, ол болуп турар. Ам колдуу-ла ханы ам бо чүве, бо мынчап көрүп турарывыс, ам өөренип ап турарывыс дээрге-ле ханы оорга айтырыы-биле өске мергежилдиң эмчилери база чогум колдуунда ханы оорга-биле ажылдап турар эмчилер база ханы ону орта шуут ынчалдыр сайгарбас боор. Бир эвес ындыг сонуургалдыг эмчилерге колдуунда-ла ханы угланган, оон массажистерге угланган ындыг чүве-дир ийин. Чүге дизе ам массажистер база мону билип аар болза, ындыг эки боор аан. База шуут чамдыкта массажистерни ханы көрүңер, ындыг боор аан, ындыг эмин эрттир шуут шупту чүвени эмнептер бис, ана шуут бүгү-ле чүвени эмнээр бис дээш база ынчап туруп бээр боор аан. Ханы ам ынчалза-даа ындыг чүве база ханы бергединден арын боор, чүге дизе аарыглар эңдере боор, бо шупту байдалды ынчап билип алган соонда база ханы чиил ындыг эмин эрттир ынчалдыр ужугар чүвези база ханы чии оожургай бээрге дээш база ынчаар бодаар болдум. Оожургай бээрге-ле ханы мануальный терапевттер база шуут киир хендирбелерни киир иттир канчаптар, чүгле ана ол дээрге ана триггерная точка-дыр, ол дээрге ана фасция-дыр, шыңган-дыр дээштиң ынчап туруп бээр боор аан. Чамдыкта аарыыр чүвелер эңдере чүве ынчангаштың мону билип аарга-ла база артыкка шуут 10-20 катап дуу ол кижи-даа болза хөй акша-көпеен чарып, ынчап ханы хөй акша төлеп турбас боор. Оон дөмей-ле база ханы чамдыкта мында шуут сөөлгүнде ындыг чылдагаан сөөлгүнде болза көрүңер даан, ол 20, шуут 10-20 сеанс төлеп кааштың база түңнелде аажок база кылып болур аан. Ынчангаштың МРТ-ни, массажистерниң көрүп өөренип аары дээрге бодаарымга харын бодуңга-даа эки боор, ол массаж кылып турар кижиңге-даа база харын эки боор кылдыр аан, шуптузунга эки боор кылдыр ынчалдыр деп бодап олурар кижи мен. Ынчангаштың колдуу-ла ол харын ам массажист бистер болза харын ам шуут радиолог эвес, бо МРТ көөр эмчилер эвес болгаш, дөмей-ле канчаарга-даа бистер ам ындыг хөй ындыг улуг дуржулгавыс чок болуп турарын көөр. Ынчангаштың бир-ле ындыг билдинмес ындыг чүвелер бар болза-ла, колдуу-ла катап радиолог эмчилерге көргүстүргештиң, ооң соонда чогуур ужурлуг эмчилерже чоргузар херек боор бис аан. Массажистер чүгле болза ылаңгыя ындыг эмни амнап, дуу ол эмни ам бижип-бажып ынчап турбас, эмчилерже чоргузуптар херек боор. Ана көргеш, мында айыылдыг-уюлдуг ындыг улуг чүвелер бар болза-ла. Чүге дизе харын ам массажист кижи дээрге ам чүгле колдуу массаж кылыр кижи боор ынчангаштың, ам эмнээр кижи дээрге эмчи кижи боор ынчангаштың. Ана бодунуң ажылының кызыгаарын билип аарынга херек чүве-ле бо МРТ, бо курс аан. Ана-ла шуут кончуг мындыг ийи МРТ көөр ындыг массажист кижи боор дээш, ындыг-мындыг эвес аан. Дуу ол азы мануальный терапевт шуут ындыг кончуг кижи боор дээш, ындыг эвес, ана бодунуң шыдап кыдыг чүвелерин кылгаш, шыдавас хире чүвелерин, өске эмчилерниң ажылы боор хире чүвени хүлээдип берип турар. Ынчаар херек боор, ынчангаш ам холужар болза-ла, ындыг нарын байдалдар үнер, эң-не бир дугаарында харын бергедээр улус-ла пациентилер боор-ла, харын ам эмнедикчилер боор, ынчангаштың. Шупту харын эки талаже харын бо МРТ билиглерин ажыглаар болза, эки-ле хээлиг. Ону черле албан чугаалап каар деп бодап олур мен, ынчангаштың. Чаа, харын ынчалдыр дооступ каалыңар, чаа.